Prognozy pogody wskazują, że deszcz nie powinien być dzisiaj naszym zmartwieniem. Większym problemem może być palące słońce i rosnąca temperatura i tak to z pogodą jest, że zawsze można na nią bezkarnie ponarzekać, że zbyt słonecznie, zbyt deszczowo, zbyt mocno wieje, w ogóle nie wieje, za ciepło, za zimno, więc z tym optymistycznym nastawieniem rozpoczynamy nasz 9. etap. Czeka nas 70 km jazdy, a więc jeden z dłuższych odcinków jak na naszą tegoroczną wyprawę. Coś jeszcze chciałem powiedzieć? Nie wiem, czy ty chciałeś powiedzieć, ale ja nie będę narzekać na słońce, ani trochę. Wolę 2 razy niż ten deszcz. Dobrze, to w takim razie ruszamy nie narzekając, tylko ciesząc się trasą, chociaż mamy mały kryzys znużeniowy. Przejeżdżamy teraz nad kanałem zwanym Starym Dunajem. Tutaj mamy mały objazd ze względu na remont mostka prawdopodobnie. A i tu trzeba uważać. Ajdź! Chociaż wygląda na to, że to nie tylko remont mostka, tylko przebudowa skrzyżowania, jeśli to można skrzyżowaniem tutaj nazwać. W każdym razie objazd jest. Po około 10 km wjechaliśmy do miasteczka Bogen. W międzyczasie trochę ruchu spowodowało wydzielenie się endorfin, więc już czujemy się bardzo dobrze i motywacja do jazdy wróciła. W tym miejscu widzimy, że nawieziono dość sporo kamienia, aby wzmocnić wał przeciwpowodziowy. Niestety te kamienie wysypują się na jezdnię, co kilka razy już spowodowało dość niebezpieczną sytuację, a dodatkowo obawiamy się, że możemy szybko złapać gumę. A few moments later. Niestety, tak jak się obawiałem, złapałem gumę. Po kilku minutach przymusowego postoju ruszamy powoli dalej. Podkreślam powoli, ponieważ tych ostrych kamieni na jezdni jest bardzo dużo i trzeba bardzo uważać, żeby nie najechać na któryś z nich, tak jak ja to zrobiłem. No i skończyło się wymianą dętki. Zaatakował mnie lokalny ekosystem. Oj, odpadł. Chyba mi się nie spodobało. Mamy małe zamieszanie, ponieważ ze względu na prowadzone prace drogowe zamknięty jest przejazd szlakiem rowerowym. Jesteśmy zmuszeni szukać jakiejś alternatywnej drogi, co nie jest łatwe, ponieważ jedyna droga w miarę nadająca się do komfortowej jazdy rowerem wymaga nadłożenia blisko 20 km, więc szukamy jakiejś polnej, przejezdnej drogi, żebyśmy nie musieli aż tak dużo kilometrów nadkładać. Udało się wreszcie pokonać teren budowy, chociaż nie było łatwo. Robotnicy nas próbowali przepędzić, niestety nie zdołałem tego nagrać, ale jakoś prośbą, troszkę wykłócaniem udało nam się pokonać przeszkodę, bo w innym przypadku musielibyśmy ponad 20 km drogi nadkładać. Po przejechaniu ponad 40 km, czyli więcej niż połowy dzisiejszego etapu, postanowiliśmy wjechać do miejscowości Degensdorf i tutaj zatrzymać się na nieco dłuższy odpoczynek. Dzisiaj piłkarska kadra Niemiec gra w ćwierćfinale Mistrzostw Europy przeciwko Hiszpanii, więc na każdym kroku obserwujemy patriotyczne wzmożenie naszych zachodnich sąsiadów.
miejscu, gdzie stoi dziś kościół Najświętszej Marii Panny, w XIV wieku spalono grupę kilkudziesięciu Żydów. Jedną z przyczyn tej tragedii była chęć pozbycia się długów, które mieszkańcy miasta i okolicznych miejscowości zaciągnęli u swoich żydowskich wierzycieli. W ten brutalny sposób uwolnili się od długów, ale jednocześnie zapoczątkowali serię kolejnych pogromów skierowanych przeciw ludności żydowskiej. Znaki informują nas, że prace na wałach przeciwpowodziowych są prowadzone na bardzo szeroką skalę. To oznacza, że czeka nas kolejny objazd, na który właśnie wjechaliśmy. Objazdem jechaliśmy nieco ponad 11 km, ale w związku z tym, że objazd częściowo prowadził równolegle do właściwej trasy, to prawdopodobnie aż tylu kilometrów nie nadłożyliśmy. Ponieważ dziewczyny zauważyły na horyzoncie ruiny jakiegoś zamczyska, to nieunikniony jest podjazd, aby zwiedzić to, mam nadzieję, ciekawe miejsce. Oto ten podjazd. Schloss Oberwinzer powstał około 1009 roku, chociaż na tej fladze jest 1005. W 1744 roku zamek został zniszczony podczas wojny o sukcesję austriacką i zamieniony na kamieniołom. Niestety dopiero w XIX wieku został objęty ochroną zabytków za późno, bo większość kamieni z zamku została użyta do budowy mostu na Dunaju w okolicy Wilshofen. Przed nami widzimy ruiny kolejnego zamczyska, ale nie ma planu ich zwiedzania, ponieważ w nogach mamy już ponad 70 km i jesteśmy trochę zmęczeni. Nie wiem, czy to będzie widać na filmie, ale po śladach pozostawionych przez wysoką wodę na krzewach widać, że w czasie ostatniego wezbrania Dunaju poziom wody sięgał właściwie naszych głów. Od wyjazdu z Donaueschingen, a więc od początku naszej trasy, natrafiliśmy dopiero na pierwsze miejsce, gdzie można napompować rower. Co prawda przed Ingolstadt znaleźliśmy jedną pompkę, ale niestety była zepsuta, więc dopiero tutaj możemy sprawdzić ciśnienie w oponach. Miejsce jest bardzo dobrze wyposażone, ponieważ jakby ktoś potrzebował, to nawet tu można kupić dętki z automatu. Zakończyliśmy 9. etap naszej podróży. Trasa nam się nieco wydłużyła w stosunku do planowanej, ale nie aż tak bardzo, ponieważ poprzez objazdy nadłożyliśmy nieco ponad 5 km. Był to ostatni etap przejechany w całości po Niemczech. Jutro planujemy wjechać do Austrii, a za niespełna godzinę rozpocznie się mecz ćwierćfinałowy Niemcy kontra Hiszpania. Ale chyba nie powiemy, komu kibicujemy.